Horas marihita saluhut na manginang. Suang songoni ng ama nami, ina nami, na madohoti pertangyangan sektor di bagas nabe. Horas marihita saluhut na. Adorak sotapu kaparsaurata, jumul mahita martang yang nahohom. Martang yang mahita. Amin. Maredehita sian nomor 112 mamuka sian ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonon dohata ni Tuhan Jehova, idama, ahu, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluakku nasida, songon pangalului ni permahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tongan di biru-biruna, akan nama pari ibana. Suang songoni ahu mangalului biru-biru kusogot. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi. Asa olu hami manangihon dohot majalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasan rohanami. Asalam imbaru jala lambadia rohanami. Sai rupima asa marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hangoluan saleleng nileleng na. Amin. Hatani debata turpuk epistel di parsaurata di bagasan moringinon, ima nanienet sian Lukas 10 sia, mamuka mai sian ayat sada, sahat rodi ayat 10. Tajahama marsikat soring. Dungi dibongoti laos dibolus iba nama huta Jeriko. Jadi adong marisi sahalak induk ni aka si jalobeo, namargoar Sakeus, namora do ibanya. Di pangidorohana
naing idaon na rupa ni Jesus, alay dang terbahesa siala natoropi, ay perdaging na met-met ibana. Gabi marlocong ibana tujulo, dipanaik mahau gala-gala sada, ang giat di ida ibana, ay ido dalan si bulusonna. Dung sahat tusi, mamereng ma Jesus tu gijang, laos nin na mamandok ibana. O Sakeus, hatok mahomijur, ay ikon sorang au tu jabum sadarion. Jadi hatok ma ibana mijur, las rohana majakon Jesus. Mernidai, marungutungut mana sida sude, mandok, na sorang do ibana hape tuhalak si perdosa. Gabi Roma si Sakeus di dogma tutuhani, olo Tuhan, satongannya ka artaki mahulehon tuaka na pogos, jala ia adong na huagati, siopat lopit mahu paula. Jadi didok Jesus matu ibana, dapotan tua do pangisi ni jabuon sadarion, ai pino pernisi Abraham do nang ibana. Ay narodo anak ni Jehovah, mangalului jala paluahon namaku. Ido sahatna, martua manatong mangihon hata ni debata, jalan na peopsa. Amin. Mari dihita sian nomor sia ayat 1 ayat 2. Tabasada marohato martangyang mahita. Pinuji binasa magwarmo di Jehovah di bata amanami para sirohana sumurun. Di pekelalan rohana minudingkan di masa bali Tuhan nama leun hanguduan pasu-pasu meraih pasok kami. Rasi rasa rodi nuaing. Toktong liloko tikinaulia dingkan di hami terlubima. Di parpunguan pertangan nami. Di tonga-tongan ni huriam. Ale Tuhan saya toktong mato di perbadia saur toroha pikiran nami. Nalao mangalehon pangatusion. Dinalao tumangion hatam nabadia mahami ale Tuhan. Ima turbuk jamita. Angge male Tuhan hatam di hami. Mangalehon ngudu. Male anggugu. Mangalehon
haporsiaon doho pakirimon nang holong ni rohat. Atong sia nama muka satu na marhujung perpunguan pertangan namion. Rapoko mahami ada Tuhan, sesa dosa nami pangurasan nami dogudangi. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan sioko si palua kami. Amin. Dabang dainang, ruas ni huriana hinaholongan itu atas Yesus Kristus. Nama dohoti pertangan noa yang ditongan di bagas, soal dinang ditongan di hurion. Horas madihita sudina. Shalom. Barita nauli dihita turbu jamita di pertengah perginon ima tersurat di Amos 5 ayat 4 1 ayat 6. Seorang mahatana tabati umat di bagasa rohata ayat songono do hatani Jehovah tu pinopar ni Israel. Luluhamu ma ahu asa manguluhamu. Unang tagunan luluhamu Betel, jala unang lauhamu tu Gilgal, jala unang tari perhamu tu Berseba. Ai tarbuan tu habuang asugo ia Gilgal, jala ia Betel gaibesi suada. Luluhamu ma Jehovah asa manguluhamu asa unang dirapok bagas sinisi Joseph songon api jala sudah dipangan HP dangadong pangitopi di Betel nanggo sahalak ido sahatnat. Dalam terjemahan bahasa Indonesia Amos pasal 5 ayat 4 sampai ayat 6 demikian firman Tuhan. Sebab beginilah firman Tuhan kepada kaum Israel, carilah aku maka kamu akan hidup. Janganlah kamu mencari Betel, janganlah pergi ke Gilgal dan janganlah menyeberang ke Berseba. Sebab Gilgal pasti masuk ke dalam pembuangan dan Betel akan lenyap. Carilah Tuhan maka kamu akan hidup. Supaya jangan ia memasuki keturunan Yusuf bagaikan api yang memakannya habis dengan tidak ada yang memadamkan bagi Betel. Soni bahasa na huriana hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Molo topik ni jamiton, jala oma topik sentral. Nang tu hari Minggu di nalaho tu mangihon jamita hita. Jidok Yesus mengalului jala paluahon namago. Yesus mengalului jala paluahon namago. Yesus mencari dan menyelamatkan yang hilang. Yesus mencari dan menyelamatkan yang hilang. Dia mana ni topiki. Ubain soni di pasak tu hita. Nanaing patuduhonon na tuhita, pabua asini roha, dot holong ni rohani di bata, dang marhasudaan, dang marujung, jala toktong do ibaru, ganupari, mauledok ganupari, dang marhaujungan. Itu hubungan ni Yesus mengalului jala paluahon namago, pabua asini roha ni dibata, manang holong na, dang marhasuda manang marhaujungan, jala totong ibaru ganupari ganutiki. Itu yang go sasitong na unok ni hatai. Naniro na molo diguari Yesus mengalului. Berarti dakya so, dakya modum terus bekerja. Mangalehon akan nariko di hitabe dihanguluanon. Labatan na buidoi Tuhani adong. Tuhan itu ada.
tidak pernah berkesudahan, tidak pernah berubah. Adong ibana, mangulu. Saudari, aka damang dainang tiki sadihari ma dihilalahamu adok tuhatai. Tiki sadihari do dihilalamu adong tuhatai. Terus do dihilalahamu adok tuhata. Hiado hamu lupa tu tuhatai. Odonata. Tiki sadihari. Apakah Allah ada bersama dengan mereka yang mengalami permasalahan? Atau waktu dihukum Tuhan? Hiado dalahamu adok tuhatai. Ditiki adong diadopi hamu masalah. Gabe sadarenungan nama saya regasi tutu do. Molo di dok roham adong tuhatai dok ma di bagasaram adong. Hiado ho lupa dok ma hiado lupa. Tiki sadihari. Tiki maledo. Marang di ngoto tuhatai tiki butong mangan adong sikok sudi tiki sadihari. Ningok depe iba tiki di asrama molo atar tabu si panganon dibain bapak asrama tertabu do eden iba kan itoro eden iba hupuji holong ni rohamu o Tuhan Yesus rajaki songone denek yani alai molo holan gati be so tabu si panganon dibain molo kepala batu mai toriba ni dok rupane bidang do depe naholomi. Terningo dotong. Jadi tarima tong bolo iwi ni depe tiki asrama iba. Alayong gudoyang be danga pala song ni bete. Ngabe ruba be. Situasi ngata kasupanan daun ni ba. Asahamu anak kadongan tutu si tutu adong do Tuhani. Rap do tita. Ido na pinatuduhon ni topik nakigani Yesus mangalului. Adong do tuhatai mangalului taganupari. Adong do tuhatai menyelamatkan yang hilang. Dilului. Terus dilului, terus dakiai bana sok. Labatana di sitai dahamu nakadongan. Ibana do na memulihkan. Ibana do napalon hita sa dosa. Dakia mate holong ni rohani ni bata ala ni namar dosa hita. Alai terus do hidup lapatana hidupan nadong diangkat di Johannes 2 saplonom. Ay songonod do holong ni rohani di bata di portibio pola do anak na sasadai di leon asa unang mago gan na porsia di bana asa Tuhan ulua sengleu yang na unang mago gan na porsia di bana. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Dakia tuhatai so. Labat tanah holong ni rohani ni bata dang marhasudaan. Boido di hilala roham amang inang holong ni rohani di bata nuai dang marhaujungan dang marhasudaan. Songo dia mapat panad daumbo. Songo dia mapakilala amu di pangatoyon ni di bata nakpe adong hagaliommu adong hahurangamu alai dakke adope adong putus hubungan di batu hata itu hita kan katong dari batu holong ni rohana daksong kita rupane molo terganggu kepentingan ta mungkin tertabado
adong gap atau jurang pemisah. Tetadok dang adong be parya dihaku ho. Daung pardumuamu doto. Anggo tu hatai daung. Di batu nuhod do. Asa mono berdosa pe hita, tong do ditangyo tu hata hita martangyo ate. Tu pegale hita mono dunga sai jugul hita martangyang. Jugul martangyang. Boido jupak kita tu hatai. Rap do tu hatai. Bahwa dia selalu bersama dengan kita. Bersama dengan kita. Jala aupe sadiri porsedo dia ugun itu atai. Jala porsedo ditangihon. Mono hamuna amang inang porsedo amu. Tu atai pada gugun suatu dusan. Ditangi ondo tangi yang muna. Alai mau lo nunga adong pikir amat doa. Doja mau disi. Saya martu hatu Tuhan yau. Ape pinama babain. Tong do olak ni songono nguluku. Sohyai tangi hon. Pasti ngado be kita satu tete. Jalan nasongoni mah pikiran ni Israel. Buasa gabe gudang akka parsorion. Gudang akka parukilon ni Israeli. Molo tajaha sejarah perjalanan orang Israel. Tong na mabain na sida terbuang. Loja na sida. Dakya manotu inganan na sida berpindah-pindah. Stong na arani ahado, arani jugul na sida stong na. Arani jugul. Ay bangsa Israel termasuk do na jugul ate. Iro molo na jugul hita wakupan si jugal laru-laru. Takang. Jalarakia halahon pani konsekuen. Asing do kata sonari, asing kata marsukut. Bodo sonari ulu, alai marsu asing meseda. Murah-murah do alahon. Meninggal hotu hatai. Murah-murah do nasida. Bedil kan. Itu nomor perdomuan nang tutur pun di hari minggu di nata jahas 5:10 taringot tu. Nama nangion hatani di bata. Naidok si Musa. Dang di banogi jang behatai. Dang di bariba di laut. Alai zonok noi di pamamangam midui. Di roham doi. Bahasa dok soni. Memang ala jujuk na sida. Maka lupahon tu hatai. Saya gudang alasan na sida. Ay suarong. Dope sa to hami na ni tu hatai na kan. Ay na persuara na sida do silelian ni di bata. Ay so sa dope ha to hami patikibain na. Paulo say boto. Nau sahat. Sa songon ima di do na sida. Ulau kamu mahatai. Patiki. Ina si Musa. Ay sa dope. Jadi gudang alasan di mana sida. Ay jolmope gudang do sipata maralasan na martuhano te. Sarupa doi buasa nang roho tu pertangyangan. Ay mada udan. Meloro udan arong do payung kan. Apa saya malo-malo do jolma rupani. Sebelum datang hujan sediakan payung na kan. Tuah pula diciptakan ni kapribahasa kan. Sebelum datang hujan sediakan payung. Nah tu sidui pakai. Labatan adong semasa tapi nama saya nung persiapkan hati dan pikiranmu. Segala perlengkapan rohani. Jerome di bamandok rupani.
Ay basa dang apala tu ringgas sobe tu partanga tu parmigon ni madah. Ala sibuk dok mudar robe. Inna isi horana somar mudar. Orang ni bana na bar mudar. Ala sibuk do peda bari portibio dok mudar na bah. Ngasing be mudar ni halahon na rosi pata begi kan. Ay di portibio do pe bana bah. Daktar udah do pe studi nai. Isi orang di surgo. Suri jual mani portibion. Arong na di surgo. Suri jual mani portibion. Aw benda ibadah. Bahasa orang war minggu ho ibadah. Ai baru roh hula ibah. Ibadah dong istilah pani ibadah Tuhan Yesus gudang nama alasan. Baru manguli au bainna. Tatuari au manguli jadi so nalu jodo pe baru mangulin kan. Mangaso jo inna. Baru manor horbo au inna. Baru manor tano au. Ai luja na mangukur tano on. Bidang na. Panjang lebar na inna. Jadi soon na istirahat jo. Memang anggo tulon itu hatai. Juk do gumudak zalma maralasan ate. Gumudang doi. Alai molo berbeda. Atau di zalma tak pernah alasan. Saya huingok dope tidak dana kau. Molo arong berbeda. Zalma lo di huta-huta berbeda kan. Ina masih bebebian. Masih jabakan kan. Tikimangan ni betong. Ngata budu pinamangan oleh holam berbeda. Tinggal lo di dano kan. Galangi manuk medano mon. Holam mereng manuk top berbeda. Na ringgasan ni betong merek berbeda. Tikini. Nak pedang ringgasau. Juta sone. Alayem sugai dokon beta hamu mangan ningon. Ono do bisa jumnai pai mau kan. Ay ngujum mangan jolma memang moldo. Jadi saya somal lebih jolma halak di bayar berbeda. Asai murah apa pungona teh. Sudi sahuta itu merpung do. Alay na maulan do jolma apa pungur rotu gereja. Mabigatan itu ani. Tarsoni itu sifatnya karakter ni orang-orang Israel. Pagudaku alasan. Kudang ma uhum ni dibata tu nasida setongna. Ahano na masa, ahano peristiwa na masa di zaman ni si Amoson. Panurang Amos. Imana pinil ini dibata. Gembala yang dipilih dan diutus oleh Tuhan. Memberitakan firman Tuhan, berita kesukaan bagi orang Israel. Di Papua si sudi, ahamana ulina yang banu ni bata, ahamana yang uhum ni bata tu nasida. Jadi terpukon, si Amoson berkata itu ala Israel. Di Roma, ale Israel, huboto do haju gulom, tersoni apa ni? Alai mat pangulai do perohan ini bata midahamu. Memang tidak tuhatta do hamu na jugul, si jugul bau kan. Alai roau noaing na diutus Tuhani doau. Aha mana nang donok ko tuhawon na. Molo na nang mangulu hamu. Dulu hamu ato Tuhanin na. Alai molo neneng mate do hamu berak pola. Lapatan ada kadang dison taida unsur paksaan. Nah taida dison dibaga seturpukon kesadaran. Kesadaran. Dan itu si Amos supani gabe dipaksa na sida sa persia tu hatai. Alai molo neng mangulu hamu dulu ima. Nah inilah kesempatan. Kesempatan na ni siya so anong do pedila di bata tu hamu tikki idonay hata lului. Anong do pe holong ni rohani di bata tu hamu. Molo neng mangulu hamu. Luli hamu main na. Patuluhon sa sitong na holong ni rohani di bata. Atik penaong sala na sida memang anggo pangajuan ni Tuhatay.
Ba luar biasa do teh. Saya diaju to. Ina mana dokon sesekil hamulak ni parjahati do tumadi kod dalanenda. Biama asa mulak. Asa itu nang tujuan ni si Amos ubay na gawe do luluy hamu ma Jehovah. Sia dia do di dia do luluat tu hatai. Namago do tu hatai. Dang namago. Alai na ditinggal tu hatai do nasida. Gawe dang boy pajupang. Alai molo neng pajupak kamu na do tu hatai. Molo neng do pasu-pasuan itu hatta, donganan itu hattamu, duliamu. Bodo rupane sian bahasai sahira tu hatai, sahira namago. Alai dang namago, alai na ditinggal tu hatai do, bodo ditinggal tu hatai zolai boy. Tinggal so tema soni mamun na. Gabe hira bangso manang biru-biru naso adong permahan si todong dalan nabi. Si todong bi dalan na lomo na si. Alai mono nang di permahani tu hatta dohamu nang si tok kamu mangulu tonga-tonga di portibion dulu ya ma Jehovah. Tok tu dia doa kamang dulu hatta tu hattai. Nerok nisi Amos ison. Itu dia. Yang kutu tai dang ilului itu kuburan. Dang tu inganan ni namate. Dang tu inganan ni sobaunan. Kan itu? Ala itu dia dulu luat tu tai. Luat tu tai di bagas tang yakta. Ida pada dokon. Ia pungu 20 halak dapat jogo warhu di tonga-tonga ada sida dua. Berarti molo di bagas tangnya kita di tonga-tonga sida dua. Ya pungu 20 halak di tonga-tonga nasida. Isa na mga lului nungarap do tuatay hita penuaing. Datuk pola gawe mau rusakat ni tuatay molo sotoro maju guar ni tuatay te. Alay te tak do tuak kahalak na mga lului bana rak do tuatay bana. Ini man adong dohma ajaran lewat tanyian buku endeh gawe nomor 10. Saya tanya dia dengan hari Minggu. Hulului do isi boh ini dibatakin kan, buka naum buli. Buka bahal naum buli begas ni debataki, itu si doa nang muli gano jopang minggui. Hulului do isi de boh ini debataki. Jadi molo ringkas pehita par minggu. Na mga lului boh ini debatado hita. Jala pa cupang doho debata. Behama partina data. Songo dia mah huro haroron itu atai. Di bagasa todi perbadia itu. Na manoropi. Na mga di hita. Gugu, mana dihita sukacita. Dilihat tu hita. Tak pola hita karejo, tak pola lujo hita karejo. Alai dilihat hati uron. Tarsokom matanya riso hita pola karejo. Alai hola kita memerek tiur. So pola hita karejo. Ter songonon palito kan tertiur. Alai ta pakai lalahod do na tiuri. Da sopola hita turun tangan. Alai bui ta pakai lalana tiuri. Songo sodang hati uron ido, sodang nitu hatai molo nunga talului. Jadi mga lului di sebuah saya dok si Amos lului. Alai unang lahamu tu Betel, unang lahamu tu Gilgal, Beseba, along di si Parbiguan. Memang kaparbiguan na masih. Alai molo halak batak jujuk do pe jar-jar tu parbiguan ate. Tak koto habuna. Gudang do pe halak lau tu kuburan manganuli pasu-pasu. Kapakarat to pe jujuk do bulat tu bona pasu manganuli pasu-pasu tu waka. Tu dia tu kuburan. Alepung aro hami paparmun. Ngawon di sana.
Aka pau pumon, na kan? Pasu-pasu mau pau pumos sulina, asamar pangkaton, asabuaon, asawenna. Kadang si pata guburang do sebigu mangidu kan? Ala memang di bigil aka di betel nunga bede batabal di si banda sida. Nunga anak nilubui bade batana sida si gatti di bata pada hati kai. Amma di bataba, amma di bataba. Ai di batana di benua gijangi pada lekuro roid kan. Pada huma sakita itaba main di kana di batabal. Jeunang bilabi hamu tu si kapar biguat di sinta. Itu. Jadi gudang do di bata parbigua di sobahala do petuai. Ya. Gudang do. Mangidu pasu-pasu senamate gudang do pei. Hidup mana dena monomate na matua rupane tardikat tua opung nisia hai kan. Tardikat tua opung nisia ha. Aina denon. Jadi mangidu tua mai bana senamate. Jadi di baheni nuaing halai sarailon atar jarjer tu akan asongoni. Jarjer lawatan ewe tuamu dakola bigu jarjer. Selalu mape jarjer tu aka dia nah atau patok nai dilala ibana rupanya marhagu sai sobbaro. Alain naneng dohonan luhamu majahuba molonina di dia duluan. Naneng dohonon na mariti tangyakta. Marhite nama jahatan di bata. Marhite nama muji guar di bata. Danga dok si sobota. Sasada di bata do suluta. Sasada ibana do si pujota. Danga dong nama parguguna suatu dusan. Hola di bata do parguguna suatu dusan. Sudi jadi-jadian di tangan do nasan adong di Portibion. Ibana do parhuaso. Danga dong huaso di Portibion. Lomon itu hani do adia kita mate. Danga kita madok rupani. Jolo marpahopu mau, jolo sudi majau, sarmatua majau, asaringga maralama kedua lau mate na, dagaro kak musi. Jolo sohok majau songonon na dagaro kak musi. Hola mangulu do hita di bain, hola dilihat kosa asal saya. Dungi lihat pasu-pasu mak hola mau lihat itu. Sudi soal, boiri satok kini sudah kan? Itu ngado pertata boiri takut panakko sudi, hai bisa tokin. Boido gabe ke sudi terbakar. Boido songonon boy maragam deh. Asu sudah ni zalmai. Murado sudah zalmon seperti bion. Alani manuang asa gabe di sosoi si amos ma. Molo neng mangulu ho do matu hita si. Molo neng selamat do hita. Tonga-tonga di portibion. Ba burjuma hita. Burjuma ho rasi rasa mate dungi leonon nama to tup pali. Burjuma hita. Di ulang Apostol 2 sapuli berjumah. Hendaklah kamu setia sampai mati. Tuhan akan memberikan mahkota kehidupan kepadamu. Dilihat doi. Dang berjudo tu hatai. Dak kulit, dak sok kita sipata huli kan. Tu hatai sudina sana dong di bana diusehoddo. Haru hosana dilihat tu hita. Belum hepeng. Nangi hosanai sudi. Berarti sudi nasana adong di bana, berarti hosanai di leon, mate di hau penar silang, lawatan sudi nasana adong di bana di leon, ima hibata, argatta. Enggo hita datuk kaya beta do sudi hosana dia kulihat tu ho doba. Paling marupani holak kata hata. Ama tu sih, aun non bakke na tolan ane tertinggal lo kasong si Petrus. Atau ya aun tu sih, hola ron non anoi. Wai hola ni do pe mangan sami bana nge terlari bana kan. Hola alai gudang do halak makatai hola tabu-tabu bikion. Itu. Alai hola tiba saatna situasi kondisi na bersahabat do bana tertinggal de ara ko tadda ho itorna de. Jadi yang bui pajulu hui ba makatai te. Ko joli ba do halak bata rupane ai jolo dilak jo bibir misa do hatam kan. Labatanna ikut jelas, hapersiau ini jelas. Unak pamurah-murahu. Madok kesidohono nih ba. Udah taruh pani Kristen au ngon. Apa di dalam di todong do dalan hamagoan. Ujuk-ujuk ibana tu hamagoan.
asahamuna kadongan taida di son asi do holong ni rohani di bata dakya marhaujungan dakya berubah tetap baru ima tarik to holong ni rohani di bata taida di son jadi nuaing saat dope holong ni rohani tu hatta itu hita dakya berhasudan arani dok mamau ni ate tu hatta ale dope di ho sahanguluan pasu-pasu manajin alom nuaing nasihat tu hatta dok mamau ni ate lului mai bana pasti to lianon na di Matius sono betul saya jumunu manunu hamu harajam di bata do hati gorana dungita bahonon nama akka odeng tuhamu berarti burjudo tu hatai dakka takang dakya ibana mangose jajina alai lian ibana do sudi nasana adong di bana atong hamuna manami nanami donga sa pertangan di bagasa bornginon ba burjuma hita manguloi tu hatai jala tai hutoma ibana rodi sangilingna amen martanga maita ali Tuhan pasu-pasu mahami saya toktong ma patugu haporsion nami jala toktong hami ajari mangulaun aka ulan nadinggan upaola kami aka hasipili bigo sian rohanami wala kore si sobaun nami si ulon nami roi saingling na pasu-pasu mahuriam pasu-pasu mami sudina di bagasan Yesus Kristus Tuhan siokok si palo kami amin. Tapuji Tuhata, marede hita sian nomor 780 sia, mamuka sian sada 1 2. Mauliate marohanami di ho Tuhan. Nau futangihok kami suaram. Bohal nito dinami may. Manad bay gugu di pertudian nami. Tuhan ditikyon di huriam hakawiwe pakabarwan di bagasan
si taunun keluarga manang marujung ngulung memanami pangaribuan nani habaluhon ni nang boros lahi asung ni nang inang boros samosir nahi habaluhon ni amang sihat tutu si tutu sian hatam madok ido dalam madapot toko di hapor siaw ni langsung ojol mahami dapatuk tarilu hami lungur rohanami hinor honni persirangan hamatiane asa puli pargugui masuk di keluarga na tininggal honna ali Tuhan Ringot kami do nang kadungan nami na totong di bagasan persahi kita dope nang lu jana sida mangalu kaparuatan asa marhamalumon yan nasida sian persahi itu adong dina dirawat di bagas adong dirawat di rumah sakit adong nasa di pababuan na manggopang panahik di pamatang tungasih roham ali Tuhan pamalum nasida unang luas ala ni akka persahi to ni nang lu jana sida marubat gabe makrodosa gabe olo nasida madau siakko manang namain la ditong-tongan namin alay itong leon habeng itong dinasida benge ni roha maju mangalului adong doho Tuhan Tuhan ni saluhut si topan saluhut nabuy pamalupot makana marsahil nang agkadongan nami pi itikyon nang liling na sida marumah tangga say buron nami do to dang jupangan do pezi na sida di parenak konon ali Tuhan pas-pas maburtin kaina asa humato dililiti ador nasida sa situan na situan ni boru dikinam se bono nami do nang anak kon yak kahuriam namaragam nasida mangaluluya ka parsik kolana na ni rajuman na ido dalan na mangaluluya ka parsik na persita ni rohana saya lehom Tuhan masa depan na dumenggat di nasida saya hurajumi hami dong makaya anak koni dumenggas yang ngulu nami akan tumua dumengga masa depan na siwa goare siwa barita siwa las ni rohai nang sipata di babeda de bata pangurupina molo jupang tikini tongosom mudoi tongos mai dia kaya nakon huriame molope dang tikina jupang sa kapar sekolahan di rohana nang los madili dia ketikina be sudi yeli Tuhan dalam mudu mangalehon akka na dumeng gadinguluna iko marhadaw jala marhabeng itu dohami disi alay dong dosa tonga-tonga ni ruas ni huriam nang masikola sa tibo-tibo na alay dang mampu na sida pasikolahon ala dang bugil Tuhan hinorhon niyak ka ekonomi tong dubanon namin na sida tuho unang luas marsa unang madili patu kurohalo pikiran unang luas lilu na sida
dia kedongan nami pe. Molo pe lulus nasida dia ke persikolan nabi. Nangga bigicang rohana. Alai to parohana inyas nai baru. Namar pangalaho na duminggan. Dia benget to saluhuk nai. Gabi bui ihut tonun ni akan adipudina dope. Mulai rohanami Tuhan. Tutu si tutu macai takas do. Ubar sirang ketok kami. Iya habis tarane itu tuh. Jupaksa do jak ke persikolan nabi. Atong sedia burjuhum ma marsikola. Marsitutu mana sina. Sabulas. Siwa kuar, siwa barita, siwa las ni roha nasida diki nabi. Mululung tang wakau murra. Pazupako nakaroka na Tuhan. Ay tikina lehet, tikina denggad dosudenya nabi nami Tuhan. Salmara di hami managam, ya kanauli na dengkani. Unang sanga buha-buhaon akan atoras nabi kanong tang umur na kageleng na tak jupang dobe karokak na alay pos dorohan nami Tuhan leonum mude ditiki nabi bonon nami do to bamu ragamnya keruas ni huriam namar bunyaga namar usaha diakka usaha mikro makro manang di dia penasida molobe dang Jepang diaka parutungan totong nasida marsitutu molobe Jepang aka parutungan dang gabe kijang irohai di nasida ale totong roma dapat makam latir dengan dibasam na jinalona cekko nang kapetani pe na hubigi hami udang kanong madili kalau merosot harganya ka sawit tonga-tonga ni luat namion papos rohana le Tuhan ditiki hargana ujui ngajupang salas ni roha ale mulu pe ditikion paek di lala koradina sida mencalon paet ari dikina sudi ya Tuhan turedo bainombe nang kana mangula dia ka instansi swasta nang pemerintahan pesa martababi ka pangkatna marsitutu nasida dia kaulun nabi aidu dalam Tuhan marsagi hon nasar ragam ni pasuk-pasuk nasu habilangan nami tungsau malom roham mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhata, mari dihitasian nomor 325 ayat sada 1 ayat 3 hukma tapasah piliata. Tuhan
Tatangya kema peliata ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salu hosele leona dengan do nasa ulibasa na maulitus. Upasata ema sianani leomi tuhami pelian nami tuho. Sai jalomai gabe uap na khusus di jolom. Pasu mai jala ramoti asa huparasia kami pelianon. Pati bulon harajaumu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhai marohanami marhite todim. Asalam hutadahami gorang ni silialomi tuhami. Asalang gergir hami madok mau lihat itu ho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rahmahita martangiang ali amanami. Ali amanami. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma Harajau. Saya saut malam roham di benua tongon songon na di benua gijang. Leo matuhami sedarion hang hari. Sesa madusa nami songon panesanami. Dosa ni dona berdosa. Unang kami togihon tu panguncunan. Palua mahami siang pangako. Ayhona punah harajau. Do tagun. Roh dihasangapon salilin mililina. Amin. Asin ni rohani tu hatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Do pasaoran itu di perbadia ma. Na mangaramoti hitaon sudina.